Tahukah kalian? Inilah fakta unik tentang burung walet, yaitu burung walet hampir tidak pernah mendarat di tanah. Burung walet menghabiskan sebagian besar hidupnya di udara, termasuk makan, minum, bahkan tidur sambil terbang. Mereka memiliki adaptasi fisik yang luar biasa, seperti sayap panjang dan tubuh aerodinamis, yang membuat mereka mampu terbang tanpa henti selama berhari-hari. Mendarat di tanah jarang terjadi, karena struktur kaki mereka tidak dirancang untuk berjalan, melainkan untuk bertengger di dinding atau permukaan vertikal.